Ib khub niam txiv noog sib hlub tim tsob ntoo tim ntawd dej nyab tas los yeej sib hlub kawg. Tej zaum nkawd ua me nyuam rau hauv dej nyab lawm nkawd kuj khuv xim lawv tej me nyuam kawg pob nkawd thiaj li los. Yeej yog tias nkawd muaj ib yam dab tsi zoo nyob rau hauv nkawd thiaj los tshawb nrhiav tag npaum li ntawd. Nej sim nrog saib seb. Tab sis deb zog ne, ob tug tib tsaug ya los lawm. Ib tug ces nws los khaws khoom pem qhov khib nyiab pem no los pub rau nws tus me nyuam nyob nrad pob. Saib, pab tau noog ntawd hlub kawg. Tsis paub tias yog nkawd muaj yam khoom dab tsi zoo nyob rau tod tiag. Kav coj mus noj. Saib zoo tim qhov khib nyiab tim no, ib tug mas nws dhia dhia tim no ne, twb khiav khiav tim ne. Nej puas pom? Ib pliag nws nrhiav tau kab ces nws ncaj qha rov qab los rau nram tsob ntoo qub ntag. Ya ya rau pem toj zog, tshav nkaus qhov siab zog. Twb yuav tsaus ntuj, hnub qaij nroos tim hmo ntuj tiag tiag. Hnub twb yuav poob qho.